Afternoon Edition. Sir Frank, good afternoon. Si Action John Dri sa Action Radio Bacolod. John, may confirm mo. Yes. Go ahead, man. Yes, sir. Thank you so much sa imong time, sir. No, I already made mention sa mga concerns diri regarding the charter change na ginaduso siyang both houses, ang House of Senate and House of Representative. Kay gusto nila bisitahan ang 1987 Constitution para kung amyandahan ang restrictive economic provisions sa 1987 Constitution, ilabi na sir parte no sining ginatag naton nga foreign ownership, foreign intervention, ilabi na diri sa aton pungsod Pilipinas. What's your stand about this particular concern, sir? Una, we're very happy na atong si President Vic Berry nag-block siya kag clarify ang economic lang na provision ng ilang tuwan. No? Before, it's just they're talking about taxa. You know, changing the constitution of the country, it creates a lot of uncertainty, especially sa investor outside the country. So it's not very, very much, no? Kulang tangadaan investments, no? Coming from Filipino, we need investments outside the country. They just hindi favorable. Oh, very good na nagpiling si Big Subere. Hindi kami magtandog sa mga political daw na basi ka pinsar ka mo, manulat kami mag-perpetuate yung lawat namon din sa kwan, mabato kami din sa content. Oo. So, muna, very good. So, kapangitagin kami d'Italia, nanigid ang gusto nyo. Oo. Para at least kung magtuglanon kami sa counterpart na mo na chamber sa Pilipinas, ay hambal kami nga amola ng tatsawa. Hindi kami na nagkakampo sa amo lang. So, para mabaligyan ang Pilipinas. Matula ang sila nga ala kung ano hindi naman pagkadtong nasyon yun naluwataw nyo naman ninyo mga talikat batas ang main law of the land. So, very good na hugat sa min, kimas diditin sa nung gusto nyo. Oo. Eh, ang nagpalain pag-itinikuan dyan, yes. ang ganibot sumong dapat na lumapapuli na blanco. Ang pamasing na mo, no? Oo, amo pag sa singkutan, ibang na, matalinin na lang niya kung magpapirma papel. Nga kung magpapirma ka papel na blanco, ang interpretation sa tanan, lait. Ikaw ginapingit, mugid ang mulawas, wala? Oo. May butangga sa posisyon na banakuan sa papirma, kagita lang ko pa. Anyway, itanong ko na basi may pamangkot ka. Yes, sir. Under the Constitution, sir, no, kung nalantaw nato ng Constitution, ang Article 12, Section 11, nagalimit lamang sa ownership sa mga public utility franchises sa mga Pinoy, ilabi na sa Filipino Citizens and Corporation. Pero ang Article 14, Section 4, nag-specify ng educational institutions, dapat 60% at least of their capital, dapat iyak ka mga Filipino citizen. Pero sa gin-amendment nila sa nga Public Service Act, nga doon mo gusto nila nga i-include, nakabutang diri sir, no, nga sa idalom sining new PSA, dapat nga gin-effect April 2023, may full foreign ownership na sa pila ka mga selected industries nga allowed. Meaning, hatagan nila oportunidad ang pila ka mga foreign investors to own fully ang pila ka mga industriya diri sa pungsod Pilipinas if sir, no, madayon ining charter change. Do you agree with that, sir, allowing ang mga dumuluong nga makapanag-iya full sa pila ka mga industries? Klarohon ko, ang sabi industry na conforme kami na pwede 100% ownership kay very expensive ang renewable energy. Kaya isa tumungkab na ko sa mga problema is ang kuryente sa Pilipinas. Unstable pa, kakulang pa, mahal pa. No, so we need foreign capital to develop the industry para maglubra-tobra tong atong kuryente kag magdamo-damo man na kay kung tanaw mo sa bilog na kuan Southeast Asian countries na lang kita ang may dutay kag gaman nga kuryente kag pinakamahal. So amo nang isa nga conforme kami na kag ng renewable energy, solar, hydro, wind, even biomass, no?
Yatag na ni sa may kapital. Kung dumulong lang ni Milag po nga kapital, kagwiling mag-withdraw and everything. So, conforme kami siya. And imagine niya na na nila na ang party sa kwan. Ang kwan gani, ang regular, I think, pwede na gani na kwan nakatag. Damo na sa provision, na why mang kinanglan sa constitution mo, tingala kami gani. Nga kung economic mo lang, kada mo nagkita na maluwat, yung create law, no? Public Utilities Act. Pwede naman, wala naman kinanglan ng, Kung kinanglan, ganyan namon dapat, di mo ang anti-dynasty law, maluwaton na, nga kinanglan, specific din, wala na kinanglan ng So, sinuyag naman mo diyan mabatian. So you mean, sir, no, kung example, kung ano mo gid man inyong paglantaw, kung ang tinutuyo naman gid sa gobyerno nga to allow ang foreign investors sa pilalang industriya, doktor gid man no, nga abi paagi ta pagid ligaton ta pagid ang charter kung pwede naman nila obrahan lahibi, for example, kay timiyara gid man nga ganay Public Service Act king amo ni nakabutang mismo nga provisions. Amo gani na thinking, amo pa na ang dako nga nag-atag sa duda ang pumuluyo labi na med ang business sector, no, kag ang foreign counterpart siya. Mabuhat man siya ngayon na in-charter change pa, kag may paperma pa, nga blanco. That's why it's a good thing nga siguro na batian man na ni Siberia, ang nagsublado sa Pintitigwa, kamo kag inyo ano ning gusto nyo ang Constitutional Assembly yun na nung luyag ng ligamenta. Ang tao, no? Hindi man magduga-duga sa inyo, sa aton, no? Mga politiko. Very nice na nga move na, no? Sinanglan na ma-unite kita mo kayo. Tama na nga ang balance, very divisive dito. Ang sapsan nga ginapaminsa sa naton mga politiko. Ano man, Sir Katie, they are not that really transparent. Abi man, sir, mo kung ano gid lang pinakatinutoy permi lang nilang balon nga economic provision Pero I mean la antes tan siguro, sir, may education campaign kita anay kung ano gid ang rason nga may amo ni diri. Dapat mapalo ng tao. Kay kami gani nagibubulo namon. Dapat ang economic provision mahalin sa economic cluster. Hindi sa politiko. Nagwala ng economic provision siyang daw kadamon ba't yan nila daw hindi conforme sa India. Economic provision lang. So dapat ang economic provision dapat kung kinanglan limang service mahalin na siya dapat sa ating economic clusters, no? Oo, atong mga leaders sa atong executive branch. Oti, alin sa politiko, that's why napilitan si Mr. Bere nga explain na. As you said, explain nila na education, ano yun ang gusto nyo? Ang anong epekto sina sa aton nga ekonomiya? Labi na gid sa aton environment kag sa aton nga mga magagmay sa mga pumuluyo or negosyo. Kaya tika sa mga tanda man ni aton nga may economic manager pero wala gid kami gani sir kabati, di ba? Nga daw nag-recommend sila nga aton ta ng konstitusyon ta. Di ba? Iniwat na nila, bro. Why sila nag-call na? Nag-create sila, Public Utilities Act, ang aton nga renewable energy act, galing ang sanguli, ang atong politiko, i-chat ko ito paginta. So we are waiting, sir, no? Kay labi na subong, do medyo kontrobersiya pag ining People's Initiative, sir. Kaya tiyan mo ito ninambal mo nakabato, no? Kamo sa report nga nagapalibot, listahan, blankong papel na perma ka lang. Iba ni Pabor, wala di ka ba, no? Kasi kakita ka pa dahil guro papel, kasi nakapirma ka na. Away ko yun nakapirma. Wala mo ko nakakita papel. Nakabati ka man, no? Pero nakabati man, of course, sir, no? Kaya mo na ganun ginaano naton. Pero sir, finally, no, again and again, kung economic provision lang niya, wala kita ni problema, pero hindi na tani kinanglanon sa chat-cha, kaya pwede naman makaobra sa layi, no? Doon mo sinaton punto. Kaya depende, that's why ibutang nila sa papel, kasi said, may edukasyon lang kaunta kay Bato. Sa layi na lang, ang aliwat na ang ato. Na on the final note mga kakson supposedly of Sir Frank Carbon, kanami mo lang punto ni Sir Frank, amo na kanang balya, amo na yung ginatawag naton nga we are going to deliver and to change economic provisions
but the supposed initiative is not coming from economic managers. Alin niya sa mga politiko. Though, they have the freedom to do that one because expansive man yan, wala man yan limit, pero wala agad recommendation coming from the economic managers to do such thing, di ba? Anyway, sir, again, what's your parting words lang sa tunta na matag para matiit, sir, on the issue of the charter change on economic provision? Ang amon sa medyo sa Pumulod mo pa, hindi magperma sa gantong papel. Ginasibal mo ba ang potoro? Sa ato nasyon, ang potoro sa imo kabataan, kagapo. hindi magpirma. At hulaton kami ang nambalming may subere na nun na ang espasyon tamaan mo. Kung bala, pwede naman lang nga layilang aton pagoon, tukudon, no? Hindi na kinangla magtsatsa. Pero kung magtsatsa din man, perspective lang, goes on the provisions sa ekonomiya nga mag-aunlad. Sige. Sir Frank, thank you so much. Good. Mayang hapon, sir. Ayong hapon liwat dyan, ha? Yes, sir. Thank you. Action Reports, Afternoon Edition. Mr. Frank Carbon.